Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lê ruă ruê kơ rĭm čô kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Anŭn anai mông anai dêh, lơ 7. Yơh, yơh. Jing lĕ lơ 15. Blan 3 thŭn 2026 anai. Anŭn hơdră ta dŏ kơsem lăng amăng thŭn phang phrâo anai, laih dơ̆ng thŭn phrâo mơ̆, thŭn 2026 anai. Yơh lah. Hiư̆m ƀơi tui ih ƀuh ană ƀôn sang ta laih hăng Yuan. Pơ met wa khŏm dŏ dŏ čar Mi dih, hiư̆m ƀơi tui ih ƀuh hơdră tơlơi ană ƀôn sang dŏ čang. Ñu čang tơlơi tlaih ta, yua mơ̆ng kơ tơlơi ană ƀôn sang mă bruă, ană ƀing met wa dŏ pơ Mi dih mă bruă hă, ƀôdah ñu rŭng yua kơ ta pơhiăp anai. Tui ih ƀuh, ƀuh lăng pơ ană ƀôn sang ta. Anŭn dêh. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang, tui ayŏng adơi kơmơi. Hmâo mơ̆ đa hrơi pơđĭ, hmâo mơ̆ hrơi pơwăn ih. Yơh, yơh. Đa hmâo mơ̆ đa huĭ hyưt, mơ̆ khĭn tluh nao pơčô, khĭn tluh nao pơčô. Anai mơi mơ̆ mơthơ đĭ, tui ayŏng adơi kơmơi, tơlơi ayŏng blang, tơlơi ƀôn sang čang rơmang, laih tơlơi yua đa met wa thăm, ba čar ta jơngiao, ayŏng adơi ta mơneh. Yơh. Samơ̆ ƀu nik nak kơ tơlơi ta mơthơ eo anai, Yuan pơhil nik nak. Yuan rŭng huĭ mơ̆. Yơh. Yua kơ tơlơi ta ƀuh anŭn. Ta jing thực tế ta ƀuh krư̆, arăng krư̆, tui yua kơ wơ̆t. Krư̆ laih, điều tra laih, čăm biêng laih. Laih ră čăm biêng pơtơpă rŭ dŏng pơkrah ƀôn, abih bang ƀôn ƀuh, abih bang plơi thâo. Dŏ krư̆ anŭn ƀu lĕ anŭn čô ta, mơ̆ hing mă hrơi dua anŭn arăng krư̆ tơtian pơtơƀuh. Pơ arăng rŭ phan dŏ, phan dŏng. Ƀing tơlơi tha ƀôn lan ƀuh abih yơh. Tơlơi anŭn ƀôn krong anai, tơlơi gơ̆ brơi lui anai, tơlơi ngă anŭn hăng ƀôn sang, ƀôn sang ƀu thâo abih yơh. Tơlơi hăng ƀôn sang ta anŭn. Pơ tơlơi dŏ mơ̆ anai, tơlơi čang kơ ƀôn sang čang mơ̆ tơlơi lơnge mă mơñai anŭn. Čang rơmang yơh ƀôn sang. Tơm lĕ lŏn ala tơpơngư, tơmơ̆ tơlơi lơnge yơh. Yơh, yơh. Tơlơi tơpơngư. Yuan dŏ tơjuă nao, mă lŏn hmua, dŏ tơjuă đĭ tih klŏng lŏn ngă hmua mơti krư̆. Ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang ta pơhiăp yơh ƀuh gah lĕ chống đối nhà nước, chống người thi hành công vụ. Tră Yuan pơhiăp anŭn. Anŭn yơh. Tơm tam anai ƀôn lŏn ala, arăng lĕ abih bang luật. Čar anai, ta nao čar arăng, phải luật. Khŏm nao tơlơi phiăn, tơlơi phiăn arăng. Pô lŏn ala. Ƀu ta ăt sai mơ̆, pô Yuan nao ta anai lĕ, klĕ sang krư̆ krư̆ ta dŏng, pơjing ta dŏng. Tơlơi anai ta ƀuh anŭn ta thâo mơthơ đĭ, thâo mơdah đĭ. Yuan lĕ không có lừa làm sao có khỏi. Tơdah ƀu mơ̆ Yuan anai ta thâo pơhiăp, anai ta thâo ƀuh. Yơh, yơh. Tơdah arăng mơ̆ mă krư̆ mă čăm biêng ta anai ta thâo brơi. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơmơi brơi krăp hrơi krăp mông. Tơdah lĕ ayŏng adơi met wa ta ayŏng lĕ ƀu čar Mi ƀu tơdah anŭn. Tơlơi anai lĕ ñu abih bang yua tơm lĕ. Ƀing ngă bruă kơ ngă. Mơ̆ ƀing đa sŏ kơ ngă bruă đa kơ đĭ lên tiếng, đa kơ đa pơ anŭn kơ prŏng. Yơh, yơh. Pơ ƀing nao, ƀing anŭn. Anai đa pran anŭn. Ƀing anŭn čim čut čao đôč. Dua tlâo tơm čim anŭn ngă công ty đôč. Thâo pơkah gŏp đôč. Či ƀuh lĕ. Tui anŭn lĕ pơhiăp đĭ lĕ yua kơ ta kơ anŭn čang kơ Yuan pơrai ta, čang pơjing ta. Ñu ƀu ngă ñu hơi. Dua tlâo lĕ ayŏng adơi ta đuaĭ kơ dŏ anŭn ñu lĕ đa tơng kơ lŏn. Pơ ñu hơi đuaĭ lŏn, ñu hơi kơ sĭ. Ñu sĭ lŏn lŏn. Mơ̆ng ngin mơ̆ tơm lĕ arăng lĕ, ngin čan lĕ. Mơ̆ng ñu hơi. Tơdah ñu ƀu đuaĭ anai, ayŏng adơi thâo đuaĭ. Lĕ. Tơdah ñu ƀu kơ anai Yuan thâo mŭt pơ anŭn lĕ, thâo pơjing lĕ. Tơdah mă tơm rŏng lŭk ta anai. Mơ̆ng ñu met wa ơi yă dih anŭn. Kơ ta đơ lĕ, lĕ kơ ƀing anŭn, lĕ kơ ta anŭn hŏ. Yua lĕ kơ ƀing thâo mă bruă ƀing tơgŭ lŏn ala. Ñu anai či pơmơtah ayŏng adơi đôč. Yơh. Ñu či pơmơčao ayŏng adơi čang pơdu ayŏng adơi đôč. Ñu lĕ kơ kĕt hăng Yuan lĕ ƀing ñu hơi. Pơ ƀing kơ thâo gir ngă anŭn kơ ƀu hmư̆ ñu hơi ta. Yơh, yơh. Samơ̆ anŭn mơi pơhiăp anai, ƀu djơ̆ mơi pơhiăp ƀing thâo mă bruă ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă ƀing anŭn čut čao đôč. Dua tlâo anŭn. Mơ̆, tring kâo. Kâo thâo abih yơh. Anŭn, pơmŭt hră ƀơi anŭn ƀu djơ̆ tôn giáo lĕ. Tôn giáo ñu ngă. Tôn giáo. Arăng tơjuă mă lŏn ala, krư̆ ƀing đaŏ. Ƀu truh pơ dih anai ngă lĕ, iâu hơdrong yơh. Mơ̆ dih đe mă hĭ lŏn yơh. Iâu hơdrong anai ngă mơ̆ prăk, mơ̆ sang sai lĕ anŭn. Mơ̆ prăk lu anŭn wĭt sai sang plơi pla dih yơh. Hưp ană plơi pla anai ƀôn sang yơh. Yơh ƀuh yơh. Pơ ƀing sang krư̆ mơnă. Djru mơ̆ ană kơ tŭk sang ƀu ƀôn lan. Djru mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ brô bê tông, mơ̆ rô ngŏk, mơ̆ sang krư̆ ƀu mơ̆. Tơlơi anŭn ta dưm thơ ta dưm lĕ đĭ. Brơi abih bang ta anŭn. Mơ̆ sang anŭn ayŏng adơi thâo ƀuh lĕ, ayŏng adơi thâo brơi đĭ anŭn. Samơ̆ tah ayŏng adơi yơh, pơmlai tơl hil kơ pô thâo lĕ yơh. Kơ ƀuh biă, lĕ biă. Tơm ta lĕ abih bang bruă lĕ čang lĕ kơ ană čơreh bĕ ta. Ta lĕ kơ Yuan ta lĕ. Samơ̆ ƀing ñu hơdui tah, ƀă tah ƀing kŏn, đăp djik kơ ayŏng adơi pơkrai lĕ, klŏng klê. Klei krăp ñu ƀuh lŏ leh. Abih bang bruă ñu ƀuh leh, kơ dưi truh ƀing kŏn. Tơl anŭn mơ̆ dưi, iâu đĭ, thơ đĭ, krăp hrơi krăp mông. Ƀu dưi lĕ, mơi lĕ ƀu pơčang lĕ kah, ană phe djoi kah, ană phe phung kơ, ană čơreh bĕ ta. Kơ Yuan lŏn klin, đuaĭ thu kơ mơi, ƀuh mơ̆ kơ tăm brơi krăp hrơi mông ih. Yuan klin mơi brơi đĭ. Ƀiă lĕ ană čơreh bĕ ta, mă lŏn hmua yua ta. Ƀu lĕ lŏn tơpơngư dih ăn sai mơ̆. Mơ̆ lĕ rŏh hmua anai, ƀơi lŏn lơbat anai, pơm e krăp kĕ thun blan ta ayŏng adơi met wa mĕ prăm mĭ anai. Čang jĕ, čang gem ta ta. Pơ Yuan anai mă hĭ lŏn ala ƀu ngă kơ Yuan. Tơlơi anai rơngot mơ̆ ană sang, sang ta. Ƀơi kơ ta ƀuh. Lĕ anŭn ta pơthâo pơñen, yua kơ mơ̆ng hlơi, mơ̆ng Yuan klin, yua mơ̆ng Yuan. Đăm ngă dơ̆ng ta, kơ hil dơ̆ng ta. Ruh hma anŭn ta pơtơpă dơ̆ng ta, pơmơak dơ̆ng ta. Čang mơi lŏn ƀiăt, čang kơ ruh ngă hma kơ mơ̆ ruh mơi. Tơlơi duh yua ai kơ duh mơ̆ng đưm, ngă hma mơ̆ ruh, duh mơ̆ gông kơ lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi pơbrơi čang mơ̆ met wa thâo prin pơđing yơh mơ̆. Arăng lĕ ngă kơn kĭ dih ñu. Mơ̆ ta arăng lĕ pơm năm čô kĭ ñu. Đăm ngă lĕ čô năm mlam, čô năm ƀun mlam. Yơh, anŭn ñu mơ̆ tơlơi pơm ê. Ƀing gơ̆ kơnơ̆ng ăn sĕ mơ̆. Čŭk ƀă kŏ. Djă apăn kŏ bruă anŭn. Ñu ƀuh hơdră tăm dơ ñu. Anŭn yơh. Ngă tơlơi khăp tơlơi pap ñu. Đăm ngă lĕ čô lĕ 5 čô kĭ mơ̆ čô 4 čô kĭ ñu mơ̆ tơlơi pơm ê. Anŭn ăn sĕ mơ̆ jing dơ ta. Ƀơi pơ čar Răm Ngiao, ƀơi pơ čar Thái, ƀơi pơ čar Việt Nam, ăn sĕ mơ̆. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ, arăng lĕ tơlơi đaŏ yơh ñu. Anŭn yơh. Arăng lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi mĭn thâo khăp, thâo khăp yơh ñu. Đăm lĕ, đa lĕ mơ̆ lĕ ngă mục sư anŭn. Mơak mơ̆ čô kơnơ̆ng pô. Kiăng kơ ƀơ̆ng tŭ đôč yơh. Ƀơ̆ng tŭ đôč, ƀơ̆ng mơ̆ čô yơh, hơp ham hai, jreh pơdreh ƀôn sang yơh. Jing cộng sản anŭn kơ ta. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi anŭn kơ ƀuh kơ ƀiă lĕ bruă anai mơtlă, bruă adih lĕ bruă adih mơtlă adih yang ta ƀôn sang. Brơi ta thâo mĭn tơdang ta đuaĭ yua kơ Yuan. Anŭn yơh. Yuan yơh mă lŏn ala ta čăm ƀing ta mơ̆ kơ brơi yơh, mơ̆ brơi kơ grăp hrơi mông lĕ kơ Yuan mơ̆. Yơh, yơh. Mơ̆ kơ mơ̆ lĕ kơ met anai wa adih yơh yang ta ƀôn sang. Yơh lĕ. Đe mĭ ih đa hil kơ mơi kơ mơ̆ kơ dŏ anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ ruă klĭt ruă. Dŏ sang krư̆ mơnă, yơh, yơh, ta dŏ thun. Kơ 10 dŭm thun. Pơ kâo lĕ, mă wĭt mă nao, dŏ kơdŏp lĕ ƀơ̆t lĕ dŭm thun dơ̆ng mơ̆. Jing đăk anai, jing eo mă, mơ̆ hing mă, ƀă anai, yơh thâo eo mă. Việt Nam mơ̆ khĭn yơh. Thâo eo ta, kơ ta ƀuh, ƀuh kơ hŏ. Anŭn jing dơ ƀôn sang mơ̆ brơi grăp hrơi mông. Tơlơi anŭn kơ ƀuh kơ čang brơi. Wơ̆t pơ adih, wơ̆t pơ anai, wơ̆t pơ lŏn anŭn tơlơi. Tơlơi yơh kơ ƀuh jing yơh. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuh lĕ kơ tơlơi tŭm klŭm, tơlơi pơhiăp, tơlơi mơču, wơ̆t kơ kâo pô hmâo phara lăm mơ̆. Yua anŭn hă anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu ƀuh tui ayŏng adơi kơ mơi anai hiăp ƀơi rup anai. Hil, ñik ñak, mưč mač kơ mơi gơ̆. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta ih ƀuh lĕ. Ñu ƀu thâo hil kơ Yuan, hil dăng ta pô. Anŭn mơi dŏ mă bruă, ƀu djơ̆ mơi mă bruă rŏh ayŏng adơi plơi pla, met wa khŏm dŏ dŏ. Rŏh ta lĕ rŏh Yuan. Ta anăm ngă ôh dăng ta pô. Pơ tơdah ta pơhil dăng ta pô kơ tŭ yua kơ ta. Tơdah Yuan brơi prăk kơ tŭm ta ƀơ̆ng. Yuan tŭ ta nanao mơ̆. Anŭn ta brơi ană tring ƀôn sang Dega ta brơi thâo. Plơi pla dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t ñu truh pơ Mi kar kaĭ mơ̆. Tơm ngưl, ơi yă mơ̆ng rơnŭk Prăng ê. Prăng ta dŏ mơ̆ hŏ ơi yă anai yơh. Kiăng Prăng dơ̆ng, Yuan anai. Ta dŏ mơ̆. Ñu mơ̆ plih rơnŭk nanao, ƀu djơ̆ dŏ nanao. Yua anŭn rơnŭk ta anai, rơnŭk ta tlâo lĕ anai. Yua kơ ta tlâo, ăt pơjưh kơ ƀơi ta anai mơ̆. Ñu sơ̆ plih ƀơi ta anai mơ̆. Tơdah adung pham tam kŏn. Tơm met wa ayŏng adơi dŏ ñik ñak anai kơ ta. Tơm mưč mač kơ ană plơi pla ta, dŏ yeh anai dŏ gŏp ta. Tơdơi hrơi tơdơi mơ̆ng anai mơnăp păt lĕ kơ nao lĕ. Nao Kampuchia jum mơ̆. Nao Thái, Thái kiăng mơ̆. Yua hă anai lĕ, ƀu ƀuh liăn điâo ta. Čư̆ čan čroh noh prai jel lĕ. Đưm đă dah arăng ngă sat ih thâo ih dŏ pơčư̆ dŏ pơiă. Anai tui liăn dŏ. Yua anŭn mơ̆n tăm thưr kơ abih bang ayŏng adơi met wa mrô sa. Brơi ih anăm dlăng ôh, anăm ƀôn sang Dega ta rŏh ta pô. Brơi ih dlăng Yuan Hà Nội, Yuan Bắc Kỳ, Cộng sản, ñu mă lŏn ala ta. Anŭn mơi ngă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi pơhiăp, ƀu đuč đač, ƀu mơi pơhiăp. Mơi anai pơdah hră rup, leh dơ̆ng hră báo cáo kơ tơlơi ñu ngă sat. Čăm ƀing ană ƀôn sang ta, tơm rơbâo, tơm rơpăn kơ mơnuih djai. Yua kơ ñu. Ta dŏ sang krư̆ ñu djai sang krư̆ mơ̆. Ană bơnai ta pơ sang hiư̆m pă, triệt sản anai kơ. Leh tơlơi đaŏ ñu djai mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆. Lŏn čar djai mơ̆ng lŏn čar mơ̆, ñu ngă. Samơ̆ abih bang bruă ta huĭ mơ̆. Ta ƀu hmâo huĭ kơ ñu ôh. Mă đom pap ñu hiư̆m pơsang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang hơdră mơi pơhiăp ƀơi rup anai lĕ grăp hrơi mông. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơanăp tui kâo hmư̆ tơdah ƀing ih lăng mơ̆ng trang mạng xã hội hă anai lĕ Trung Quốc ñu rŭng mai yơh. Hă anai lĕ tui Việt Nam. Ñu lĕ čơkah đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc, hĭ thâo kah Trung Quốc. Ñu lĕ jing mơnuih mơ̆ng Trung Quốc. Leh dơ̆ng ñu hơngah mơ̆ng Cuba. Ƀơi Cuba lĕ ñu lĕ ayŏng adơi kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp tui hơdră ñu yua tin kơ anih Trung Đông, truh pơ anih Đông Nam Á. Hă anai lĕ Bộ trưởng Mỹ ñu phóng cảnh báo kơ čar Trung Quốc. Ñu lĕ brơi Trung Quốc khŏm pơjưh kơ tơlơi djru kông ngăn kơ čar Iran. Tơdah Mỹ hmâo mă, leh dơ̆ng hiư̆m pă, Mỹ sẽ yua mơ̆ng tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn kơ anih Trung Đông Á, wơ̆t hlơi kơ đảng ñu Cộng sản, ñu yap abih đăm yơh. Anŭn Việt Nam hă anai lah hă anai lu tui kơ ƀuh sơkai chiến ñu đăng đĭ hă anai Nguyễn Xuân Phúc dŏ bơnai ñu kiăng nao čar Mỹ. Lah ƀu ñŭn ôh. Nước Mỹ ƀu chấp nhận ôh, hră passport ñu nao čar Mỹ. Kah ñu nao kơ anih kơ Trung Đông Á tui. Lĕ ñu nao kơ čar Mỹ ƀu hmâo pô lĕ brơi tŭ ôh bĭt ôh. Leh dơ̆ng hrơi anai, mă hrơi mơgi. Tập Cận Bình lĕ ñu nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ih ƀuh yơh. Pơ arăng kăn kơ arăng lĕ ƀu brơi ôh Việt Nam tơdah ñu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng, thâo đĭ piar, brơi ñu weh đuaĭ hĭ mơ̆ng anih lŏn čar Trung Quốc. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu dŏ pưp anai rai hăng Trung Quốc. Leh dơ̆ng tơlơi čơmă bruă hăng tơlơi phiăn. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa hlăm mơnit mông dơ̆ng ih sem lăng. Mơi mơđung mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng kơ tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi lŏn ala, ană čar kơmar ta, Yuan ñu rŭng, arăng blah leh kơ ñu, mă bruă hăng tơlơi găl, Laih dơ̆ng arăng kiăng tlaih kơ mơnuih ƀôn sang, tŭm ƀing pôl mơ̆n tơlơi đaŏ.